A no fo a Naaŋmen naŋ no a nebɛ naŋ be a wɛre poɔ lɛ nya, o de ne o bida bo ente na o kose. Nerɛ nya ja wa sɔ o ko bɔrɛ te kyɛ o nyɛ nyɛvore naŋ ba tara barefeɛ. Naaŋmen ba tõɔ o bie k'o wa sõŋ a nebɛ te kyɛ o wana e ka ba nyɛ a faafo. Dene Yesu Kristo tara na poturubo turoturo yɔɔgya. Gama anaare wule na Yesu turubo sɔɔfo pielfo. A gama ala nenkyɛ meŋ wule na a yelbo en lɔ ne o ju. A yele nya o ja yina Luka ɛrno gane poɔ. N sɛrɛ na korɔ fo n nune na Teofilus a yel anya na e tutaa ase poɔ ka fo meŋ bɔɔ a yelmeɛ naŋ be a yelsi anya a gyaa poɔ. Rom naŋ Caesar Augustus naaloŋ sɔŋ lɛ ka Herod meŋ dɔɔ e nakpɛɛ Judea paal poɔ ka Naaŋmen dɔɔ toŋ malaka Gabriel poɔ kɔŋ sɛŋ ne ba bɔɔ daba sɛrɛ a Nazareth teŋ poɔ a pɔge yuo din Mary. Mary ta joro dambẽɛ fõn yẽ Naaŋmen ne fo fõn tara naag poɔ dɔɔ dabile bãn boɔl wõn Yeezu. An tõɔ ɩɔ n ba bõon dabɛ. A vʋʋl sõŋ na wa naag fo sɛn a lɛ zuŋ ba na boɔl wõn naag Naaŋmen kpɛ̃ɛ̃ bidaba a o naaloŋ ko bõo baar jaaɛ. Mary kyen teŋ kɔŋ naŋ be Judea paal poɔ ka o te piri o yɛ karema Elizabeth ka meŋ naŋ tara poɔ a o korfo sɔŋ. Elizabeth! Mary! N yɛlɛ Mary! Naaŋmen bie fõõ gɛr pɔgeba gyaa, me la beɛl a fo bie fõõ wa dɔɔ. Bojuŋ na wa fo puor fo. A bie a poɔ pa dama ne popelaa. N seɛ dan a soro Naaŋmen. N voore nyɛ kyelefo a Naaŋmen n faara sɛŋ. Wura ba gyaa na boɔl man derɛ ne nyɛ beɛl fo. Yen Nazareth deme yaa pɔn ka na Caesar Augustus tiri ka ba sɔr nrɛ gyaa na yi Judea ne Galilee paal pɔe. Nrɛ gyaa wo leɛ kul tẽẽ lɔ wun yi te sɛb a wo yuor. Mary ne Joseph naŋ dɔɔ ɛr a ba kultaa bin kyena a Bethlehem Yosef jie. Te ba nyɛ kpɛfo jie jaa a Bethlehem pɔe a jie ban nyɛ kpɛlɛ donjɔ pɔ. A voɔ lɔpɔ pɛkyinebɛ ba mine dɔn be a paal lɔlombor kɔŋ poɔ na ba kaara a ba piir dalempoɔ ju tensɔbin ka Naaŋmen kyaŋ wa pɔɔ ba gya. Dẽnɛ ba dɔɔ naag a yɩ faara Davidi tẽẽ pɔ a soro Kristo. A pɛkyinebɛ pɔɔn fɔ na ba te nyɛ a bipela a piir jɔɔ pɔ. Bala meɛ lɛ de neɛ te ɛr a pɔɔ-sõɔ naŋ dɔɔ a faara ɛr. A dagbol daar ba ŋmaan a o daba na ba ƴõ a o yuor Yesu. Joseph ne Mary de na a bie kyin Jerusalem te ƴõ Naaŋmen nur poɔ. A pofo die poɔ ne meɛ kɔŋ dɔɔ bebe ka vʋʋsõɔ ɛr k'o e ka o ko kpeɛ see k'o nyɛ a faara ba naŋ dɔɔ ƴõ o yuor Yesu a nerɛ lɔlɛ Simeon. Soro bɛn ka fo tontonɔ kyin n ɓaar pɔ lɛntãã a lɛ fo na dɔŋ ɛr. Bojuŋ n nimbir nyɛ na faafo. Naaŋmen lɛ ir a bie nyɛ na. Yɛlfo wota yɩ ja. Ban wa baar a ba tʋma a ja nintã a Moses ne wilfu ba le yina Jerusalem kul a Nazaret. A Yesu yʋʋm pia ne ayi pɔlɛ a Joseph ne a Mary tara wo chin Jerusalem eka bati di potal difu ti kyɛ a lɛb kulfu pɔlɛ a Yesu be a puor. Ba lɛm kul a teen pɔ ti yɔɔr boɔr wo a ba a bera ta daar ba te nyuu na a purfu die pɔ ne wuwilbe nembɛrɛ. An bie ne nya ne soro yɛrbɛrɛ ne tɔ. O yi Nazaret, sitiɛ ka se ne lɔlɛ, yi di ka nyiri ko wo. A wo yele ko nɛɛ. N bidɔɔ ŋmena fo maɣasi yɛlli maa ne fi saandi yu moɔ na a kasi yɔrɔ bɔrɔ fo. Polisi a yi yɔri bɔma yaa bɔn ka a sẽn kɩ n tɩ n sã tʋmɔ bii. Ban lɛ wa Nazaret wo noɔ na yɛ ne ngan pɔ wo nyɛn Naaŋmen ne nebɛ nie yɔnfo. A nakpɛn Tiberius na difu yʋʋm pia ne anu pɔ ka Pontius Pilate me di na Judea paal pɔ ka Herod me di Galilee na Annas ne Caiaphas me e a purfu nembɛrɛ ka a Naaŋmen ɛr wa John sẽn a mɔgɔm pɔ o wa na a Jordan wa moɔlɔ lɛɛfo yele ne kõɔ sofo nya naŋ de yelbebe bar. Yilla yi a ye yelbebe pɔ tɩ so Naaŋmen kõɔ ka Naaŋmen vɛ̃ a ye yelbebe baar. A lɛ a Naaŋmen dɔn yɛrɛ yuo naŋ di Azaya ne dɔn sɛɛ. Yɩ ka nerɛ kɔn tana na dɔlen puo ju. Yɩ kyɔr a sɔ ko a soro. Yɩ kyɔr a sɔ ko wa tu. A gbatase a ja na kporaa. A gbingbire ne a tɔn a ja ne jenta. Sɔja na gɔn na tora ka sɔkporo a ja mɛn kpɔr. Nesa ja ne be a wɛ ju na nyɛ Naaŋmen faa fɔ. Bola sẽn ɩ. Bola fo bɔɛ ka se Yeen dompan borɔ ba nya. Bola fo bɔr ka se ɩ. Sõose, bola fo bɔr ɛ ka se ɩ. Nyana ta foose ayi wo ye ko nyana ba batara jai. Nyana tara bundi wo po ko woto. Wiwule. Se ẽ ji yaoor dierbe. Se ẽ ŋmina. Ta de ga la anse kafude. Tɩ a sẽn me. Bola sẽn ɩ. Ta fẽndrɛ ja de lebe kpɛ̃ɛ. Ta wa yɛndrɛ yɛ lɔ ne ba sɛɛnɛ. Vɛ̃ ka fo sã yɛ sɛn fo. Yɛse, fõn lɛ, a Kirista. Maan John suo yi na a kõɔ. Tɩ kyɛ nenkpɛ̃ɛ̃ kɔn na garma ben puo na wo waara. Tɩ ba sɛ y ka n ya a wʋnafo mi gbaɛ. Lɔlɛ na so yi a vʋʋsʋɔ ne a bũu. O tara a wo ci yɛ ŋman a wo nuu pɔ na wo ne yɛ a bũmbie lɔ̃ta a boor pɔ tɩ kyɛ a ur baar. Ka vʋʋr-sõng suu wa nintãag ŋmam a Yesu ju ka kʋkʋr kõo. Yi saaju yɛr ka fõõ lɛ a n bi-nonaa n poɔ naŋ pɛl yɔɔgya. Bʋ tʋma wʋn dɩ yʋɔm lija ne pie wʋn wa yi a Jɔɔdan kʋɔm pɔ na wʋ waare Naaŋmen vʋʋr kpɛ̃o pɔ. A vʋʋr cin wʋ naa mɔgɔm pɔ ber lija ayi k'o be nɛɛ lumfu pɔ ka Sɩtãan wa bɛɛr ʋ kaa tɩ wa tõog ʋ jaare. Ka Sɩtãan yɛr k'o. Ala e fõo la e a Naaŋmen bie, vɛ̃ a kɔsɩ leeb bõn-diir a fo dɩ. A sɛbe ka Naaŋmen dɛ yɛr la maŋ guolderɛ bõn-diir tɛɛ ba lɛ. A be la a Sɩtãan de o don tõnju na o tɩ wil-ʋ a wɛr-ju nambʋsa jaa. N kʋ fõo kpɛ̃o ned na botɩ a jaa be n nuur pɔ. Maa no n kõ ned a jaa n bʋɔrɔ, ala y fo bur mana n kõ fõn a jaa. A sɛbe ka puor a sori Naaŋmen tɛɛ na fo tõnɔ wʋtʋmɔ. Ka bele a Sɩtãan de o don a Jerusalem pʋrfʋ yikpɛ̃ɛju. Ala y fõo lɛ a Naaŋmen bie ɔɔ lo a tẽe bojuũ ba sɛb e ka a Naaŋmen na vɛ̃ na a wʋ malakase ŋmaa nyɔg fo a lɛ juũ ba na yõog na a fo gbɛɛ ka a kũum be kosrɛ a wʋ kpɛ̃o juum. A sɛbe ka ta bɛɛra fo sori Naaŋmen kaay. Wʋ lɛm wa Nazarɛtɩ yɩlɔ wʋn nʋɔ. Ai. Buwana. Pip. A pɛn fo bibir wʋ kpɛnaa a pʋr fo die pɔ. Ba bɔr wʋ na n kʋ wa kar a dɔn ɩr Azaya gan. A sori vʋʋr be na a n pɔ. Bojuũ wʋ ɩ man kan wa n ɛ noa kɔ nembaalnebɛ. Bojuũ wʋ tʋ man kan wa ƴɛr faafo ɩ a kʋ-gbãgbaar na n yuo jɔndi bie. Kan wa faa dɔɛ deme a ba wom pɔ. Tɩ pãa n bʋɔl ƴɛr ka a sori wa n ka wa faa nebɛ yin dɔɛ pɔ. Ka sɛfo yɛ pãã ɩ na a dẽnɛ nintãag n yĩn a kan fo pɔ. A ẽn yem ya ja. A fo yõ fo yẽna Mɛzaaya tɛla na tõog yõ kaasɛ. Ŋmɛsẽn yɩ bõ. Ka ba yẽ baas kʋma sʋka a yen lɔk fo mãe tɩ tɩ la sã n fo mia. I kuma e ka ema me tempa bo a endo makapa me tempo. N yɛr koe dɔn yɛ jaaba dɔn ta yɔn pa me tempo ai. A nyana pɔlɛ Yesu pãã vɛ̃ ka ba bõn e ka lɔlɛ nrɛ Naaŋmen naŋ tõ k'o wa faa o nebɛ tɩ Juu deme ba sɔ e ka lɔlɛ a Mɛzaaya ye. Bata e ka ba da wa lɔba bɔɔ pɔ tɩ kyɛ k'o yi a nebɛ pɔ tɩ chiini. Na o tɩ kpɛ Kapernaum Galilii paal pɔ a daa lɔnɔ. A Rom deme faa na a paal o jaa so ka nebɛ ta kyɛlɛ e ka a Mɛzaaya wa faaba yin a ba daoe a jaa pɔ. Mba be a yisɛ. Ka ne kpɛn me. Peter, kpɛn ma fo gboro nyana. Bojun. Cempla wulle chini bi. Ban yɛr kusuwɛ. Ti chalana. Yesu, ti chalana. Ndebe ayi dɔn kpɛ pufu tie pɔ kaba te puor. Farasi ndɛ ne juyɔ diere kɔn. Ka Farasi daba toyi ara puoye ka soro. N puofu naa ka n ba e tuo soɔ bee jingbara bee ne fɔlɔ ne taa a ndaba jaai. N puofu naa n ba kaa ne taa juyɔ diere nyan kaara. N ma lu ndɛ daa gbol. Pija bi boye na mu sopulɛ. Tɩ ka juyɔ la tɔɔ a tɛ tɩ kpɔ ju ku duɔ ka sa ju gbaai. Tɩ ŋgba wo nya tɩ wa ya ye ka. N sa Naaŋmen nyɛ ma nembaal dena lɛ. Yi kyɛlɛ. A juyɔ pɛl Naaŋmen poɔ ga a Farisii deme daba nyana. Boju n drɛ ne bɔɔr wo meɛ ne sũn tee. Tɩ kyɛ n drɛ na siir wo meɛ ne nyan bɔɔfo. Yi pãã daa gbor kpɛn a jenye ne lire. Fona a fotaba ye pãã lɔb a lɔ yãan-jɔɔ. Ai soro se tuntuma chaaru wer te sa nyo jai. Ta fo yer jun sin lom kanye. Jamesi, Johnny. Jamesi, Johnny, you talk I go tanka, you are for us on sick. Who as a new Messiah? Athena, Athena, le. Soro tata mai. In yelbi ere. Tajo dambien. An yi dandba la fo manjoro. Yi wansa na yi wa chal an yer. Yi chal yin nyan ya for. Yi bo asur wun chen ba yi sen. Ye bɔr ŋun gburi na ye bi irame wo bar a wo sɔi ndirame na turu sɔi libe wo lɛb tiɛ na wo wa a sori sɛn ŋun kan wo ni baar ŋun vɛn ku yɔɔja fun yi ni pupila ni n baar. Soro Yesu n sor fo na faa bipɔg yãna soro ka ne ba wo yẽ yʋʋm pia na yɩ tɩ ne wo kpire mõ tɩ na fo sõoma. Jairus bi-kãngir a bipɔg kpir na Yesu ba t'a la frɛ a wilwile goɛ. T'a jo dãmbɩẽ fõn so dɩ wẽn sã na a dĩnɛ. Yita kone wa kpie gũɔ la wo gur. Bie ir. Jiku bun konkuti ti yinya yita wa ya kuran daraja hai. Ala puor o nyana juyor dire ko ni jendondor ne dire juyor ni di Matthew. Turoma. Ka Yesu don do tonju ka wati shuor nangwen, wo shuor nangwen ka war wati charo. Wa puora awo potrubo pie ne ye bala baja. Simeon ban boolo Peter. Ne wo yaba Andrew. James. Ni John. Philippe. Ni Bartholomew, ni Matthew, ni Thomas, James Alphasio Bidawa, ni Salot Simeon, ni James yaba nandi Judas, ni Judas Iscariot ni waya wo puor. Biafla non deme. Bale so saju naalon. Biafla dina kon deme. Yin watina. Biafla ndranya nin kono un wallana. Biafla fon ban la te jabar te trofo te yaye kafo ina nin der anisa biejum. Ala jun yichal nin popla. Bojun fo tare sanya yo ja saju. Basan kwa mini don e anin tono ko adon yerbe. Pina yuwa, pina yopoy, pina ni lijefur, lijar, ajale. Anya tewla futara mune. Yinda tara dimni wa bona. Ipa nyina ye bofo. Wa bolo kawle uta geleo. Yemba na lara pompanya. Yengwa din tuti kono. Nda bajawa dan fo karson. Basami don iya anton na ba dana ajiri don yarbe. Tindra jana chalama nuna fo dondoma. Mavla ko fo dondoma. Bial onon poro yon fo. So ko ndra nya na lar fo. Nda ba fa to kwanya. Liaba nyamu kugo. Ndra ya fufu. Ya fufu ba po. Nda ya waso fu bonko. Nda wa defu bunja ta ba wana. Ta fride. Ikofoto alafun boka wa ikofo. Alafun nona nda balin nofete. Muna inya biyarfo. Yebe irba gwanna balna numba. Fon ma vla ko abalana ira vla krofete. Muna inya biyarfo. Biyete min bon alle. Bojula sero. O yɛrɛ wɔn gba. Nyakɔnɛ. Ɔhɔ. Nnɔfo dɔndɔmɔ. Te maaba fila. Pɛndɛ tita bɔrɔ tɔnai. Alajun fo nyɛnsan yɛ. Alajun ina na ŋo kpɛn bibii. Bojun wo nɔn bala ne ba bɔn fila ne nufiyɛ. Jor nimba, nintan fo sani man jor nimba. Fasi Yesu. Ta bondra fa ka ba kuma bolfo fa. Ta sondre. Lejun ba ko sonfiye. Vembar. Ka ba ma ven kofo. Soro, we see officer. Ko alamina ba nkofo. Lefo mantra alamina ba men man kofo. Jon ko tonto woto jonwe. Lo iya le baja yin lom bopo. Mrefo iyo nyemburo fo tondi bi pote pamba tonye de kulumbira fo mi ndibir poy. Soro pan wisia. Se pan bo fo na soro. Apollo na dovu gwe tarana popula. Ha popula kundra chana chanamu ya tituwa ja. Mbo kan bo andabanya. Amine lobale yi sefafara. Farisi nira kon bon Yesu ikaba kulijir. Kaba tuta kul tija na ba dire bondir. Bibi yiwara, yiwata, yiwana. Chen batunana ba yedda ba mboro. Bolau iraka, mabon. A daba nya ta e dɔn yɛrɛ srɛ gya wɔn taa bɔn an ne nyina lɔn ta yɛrɛ wo. Wɔn taa bɔn a tɔn daba alwon tunu. Siman bɔna a pɔge nyana. Paa nkyɛl yɛ kɔn kana. Ndiba yi dɔn pɛn libie libi pɛn kɔnsɛn. N sɔn pɛn na kooro nu ka emi pɛn likyɛ ni pie. Ba n sɔ jaaba tɔn na yaba sana. Ka daba bar kɔba. Bu sɔlɛ na nugu yɔɔja. Maa sɛn lɔn tiɛ ka san kpɛn sɔlɛ la nugu yɔɔja. Lɛla be. Fo nyina a pɔge nyana. N wa fo yi fa pɛn gbɛɛ. Ta a pɔge nyana pɛn na n gbɛɛ ni ndibi kuɔ. Ti de wo jukɔl na wɔ fiɛlba. Fa tun turma na fo kurmai. Ti kyɛ n wa bar n gbɛɛ fiɛl fiɛ. Fa kuma kan kan fɔ n juɛ. Ti kyɛ wo jena n gbɛɛ ni turale. A pɔge nya wiile ka. An yi tendi chiini n dina wo yi bɛ ba jaa baro. N da ni ba bara wo yi bɛ ba jaa. A wo nufa ba i kpɛɛ. N dina fu ye bie barfo. Kulo ni n gam ɓaa fu sɔɔ fu faa fu naa. Ka Yesu dɔn yɔɔrɔ wuli a tenvela sɔr ka o potuuribo 12 ne a pɔgeba mine meŋ vʋʋr dɛbɛ ne dɔn yi a ba pɔ. Mary Magdalena ne Joanna a o serɛ Josa naŋ dɔn tonɔ ne a Herod yiri ne Susana. A Herod Rom deme na naŋ dɔn be Galilee pɔn John kasodie pɔ bojuŋ o dɔn yɛr ko i ka n yelbie wun de o yaw pɔ kul. To wʋn wa tara a nde tẽeg pɔ ka ba coor kɩɩn na tɩ ũu kũu pɔg kɔr-kõo bɩ da bõ n na kpi. A Yesu na wa yẽ ne bãag kpɛ wẽn yaoog ja bele kʋ-sɩɩg a kũum sõng tɩ yɛr pɔl-bile ir kʋ ir gĩna ka Yesu le de ko a wʋn ma. Sor wo ka fõn lɛ a John yɛr ɩ ka fõn wa n bee bɩɩ sɩ kẽn kyɛlɛ a wʋsgɔ. Soro. Soro. John ko su la tosi ka ti soor ka fõn lɛ a na yẽ lɔlɔ waar bɩ sɩ kẽn kyɛl a wʋsgɔ. Yi chẽn tɩ ya ko John ala yĩn wʋm tɩ yẽ. John jɛrɛ na ka gbɛrsi chiini. Popla la kõnda balja ne ba bẽne mai. Mo man ka ndo. Dɔɣi n bɔ fo pãa n yɛl na. N paa nyɛ na Yesu. Bobra la yaar wo bõn-bie. N wa yaar la ka mine lo-sɔpɔ ka nebã neerɛ. Ka lubil me tɩ dɩ mine. Ka mine me lo pieju. A wa bɩ bara ka ja leeb kpɩ bojum a njaba kpɛ tẽe. Tɩ kyɛ ka mine me lo gʋʋr pɔ. Ka ja mẽn t'a bu-caoorɔ a bũmbulo. Ka a mine lo wɛ-vela pɔ. Ka a bombie bul wɔmɔ wɔn-veɛ kɔɔr kɔɔr. Soro, bole so fo ma lɔɔrɔ sokpare ne yɔɔ lɔn fo jie. A Naaŋmen naaloŋ yi sɔglaa la n de koe ka yɩ na bõo. Tɩ ba mine lɔ sẽn a ẽn sokpar ka ba maŋ kaa tɩ ba yẽ na ba maŋ kyɛl tɩ ba bõa paare. A sokpar yã paar ne yã. A bõn-bie lɛ a Naaŋmen ƴɛr-bir. A bõn-bie a ne lo a sɔr pɔ la a bal na wõ. Tɩ ka sã n wa ir a ƴɛr-bie a ba yãag pɔ ka ba kʋ tõe n de a ƴɛr-bir na ba yã faafo yɛ. A bõn-bie a ne lo a pie-zu la a bal na wõ den pʋ-pɩla. Tɩ ba ar sũyẽ. A ba sɔf maan tara nibirɛ. Tɩ bɛɛ kaagã wa baar ka ba maŋ leeb puor. A bõn-bie a ne lo a koor pɔ la a bal na wõ. Tɩ de wɛju yele na bõse ne nibie bõn-vɩɛlse nan be be. Ka a ma lɛɛb chaoorba. A bõn-bie a ne lo a wɛ-vla pɔ lɛ. Bala ne wʋm sɔɔ de ne yãm-vla tɩ n maala a jaa ne pʋ-pɩla yõor. Bãmba ar na kpãa wɔm-wɔmɔ. N da kʋ bõn chõn fẽn tɩ n de gbaal kpa pʋgẽ wɛ. Bee de sɔɔl bosr pɔɛ. Wʋma de n daool da-chɛrã zu. Ka n da jaa yẽra a cãan kpɩa waara. Yaa jaa bãn ɛ tɩ ya ka n da kʋ wẽ a n yi na ka n da jaa wẽ bõn jaa na sɔɔl ka n da kʋ yẽ na yi na a cãan pɔ. Yẽ me kẽla tɩ kaar sõm. Bal na tara na yẽ n pʋgɔ. Yãneba tara a bɩla n wõn tɩ ya ka wa tara na goa na yi na a wĩnduur pɔ. Wɩwɩle, a fo maan fo yɛɛr ar na yõ bõr ka ba yẽ fo. N ma ne n yɛɛra a bala ne sao a n yɛr tɩ tu a jaa. Bibir kõn la Yesu ne a potuurbo dɔn kpɛ a gbor pɔ ka a yɛr kʋba ka ba gõndo. Bãn wa tɩ kpɛ a salen-saoog baar ka Yesu gur jaa kẽe a gbor pɔ. Yesu sikure na sewen ba akɔsɛ wiere kwiere gborobɔ paasi. Nyai sɔfo be. Ba mon a gbor tɩ gõon Gadara nan be Galilii maan lombor pɔ. Yesu Naaŋmen kpɛɛm bidaba. Bo la fo bõor n sẽ n soor fo na t'a dogr me. Baa fo yoodi. Yo sora se soora t'a vẽ ka se kpɛ dɔɔ fo pɔ bũu pɔɛ sɔɔ ka se kpɛ a dobaara a yãn pɔɛ. Hey! Lewa! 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 Ka a vʋʋ dabe yi a daba pɔ tɩ kpɛ a dobaar. Lewa! Yeti papa! Funi pinya! Tochin! To yakan fo! Chini! Sapwal fo kai! N tu fo na ji lɔ jaa fon chiini sɔ n tu fo. Lɛ kulte yɛrɛ bɔn so ni ikɔfɔ. Ka Yesu ne a puturbo don lev chiini Basaida. Ka ne yɔ don wo a wo yele turo wo yuɔrɔ. Wata jan noor ka Peter yɛr. Soro, vɛ̃ ka a noba leb kyen, naŋ ba tɩ kpɛ a tẽmbil pɔ ne a por a naŋ gbʋra ka, naŋ ba tɩ kyen tɩ bɔ bõndiir ne ba gaajiir. Yẽ me ja yɩ bɔ bõndiir kʋba. Tɩ tara ne pãa noor a nuu gɩmɛ ayi. Ma vla Naaŋmen sẽn soro bũmb ja na fõo la ma vẽ ka bõndiir wa we-ju. Kone yele la. Ye yele la bãande. Noba yɛrɛ ka an laama. Ba mine yɛr ka John kɔn-suor lɛ, ka ba mine yɛr Elijah lɛ, ka ba mine yɛr ka tẽn-kor-dõn yɛr kõn lɛ, lɛ wa yi. Tɩ yẽ me ne kyɛ, yɛ ka an laama. Fõo lɛ a Naaŋmen tõ. Yɩ t'a vẽ ka n da ja woe. Ninsaal bie na nyɛ n dɔɔyɛ ka nebɛ gyɛ wo bar. Bãn wa dɔɔr wõn tɩ kʋ. Tɩ a wo bera t'a daa wũm la ira. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Yɩ bʋn-soala na sao tũma. N tʋ fʋ na n soro tɩ vẽ ka n ken tɩ man kʋ n yir dẽme tɩ pãa wa. N da ja na n jog kũu na n kɔ tɩ lɛb ka a puur ba sẽn kʋ kpa Naawʋn naalem pʋa ye. N da ja wa bʋg kʋʋ tũma sɩ kʋ taorg mea. Tɩ na woto a wo dabãm bɩ na a turo nemã. N da na faar wʋm mea wʋn ja vʋ na bɔra. Tɩ yãmb me n ba wʋm mea kʋma sɩra ja na yã n ja vʋr. N da yaa waju bʋma a ja tɩ chɛ ka a wa sɩɛ wɛ bʋ-tõan la wo yẽ. N da ja wa joma n vẽ ne a n wilfo. La me ne wʋ jula n joog vẽ a n naalem pʋa daa lõno. N joog n vẽ a n sãan ne a malka sẽn neem. Yɩ mea lɛ, yɩ bãmb ne bẽna a kãn n kʋ kpɩɛ see yẽ yẽ Naawʋn naalem sɛrɛ. From its seed. Ka Yesu tara John ni James ni Peter don tɔnju tɩ sʋɔ Naaŋmen. Naaŋmen sʋɔ fo pɔ ban be lɛ ka a ẽngan kyaar tɩ ka a fu n yɩrɛ fɩ ka sã n yɩra a kaar. Bele ka nebe ayi kɔn yi yɛrɛ ne wo Moses ne Elijah le yi Naaŋmen yɔn fo. Fõo na sɛ a Naaŋmen dɛ, fõo pĩna Jerusalem pɔ. Ban wa chiini lɛ Peter yɛr ko Yesu. Soro jinya viɛla yɔ sẽn yõn sɛɛra ta fõo so yẽn. A Peter naŋ kyɛnɛ yɛrɛ lɛ ka julinjur wa pɔɔba ka dãmbeɛ kpɛ a poturibo ka kɔkɔr yi a saaju yɛr ka nya lɛ a n bida nona n ir yi kyɛl a wo yɛrbie. Wule n soal fʋ na n sãam bia yã mõ tɩ fao t'a tɛg la yaa n bie n soala fʋ pʋtʋrba ka ba sãao ka ba ɩ fa. Kʋ sao ne bɛl fʋ brɔba yã. Ber a muna la n bɩ a yɩ sẽn sõna ye. Tara a bie wã. Nyɛ wotana. Nyɛ wone yele. Wisi purfo le a John na wilu puturbo. A purfo ne nya. Sasanin bɛ saajo. Ka fo yuo e kpɛɛ. Ka fo naaloŋ wa. Ka fo bɔ fo eɛ tenju n taal timbila pɔ. Kose bibi ja bunti ka sense. Te barsi yebe kose. Ala sen bar yebe kose taaba. Son kasi taa sɔ bɛlfiɛ. Te isi yin yebe pɔ. Suwar, ban kofana, ba fonyana kora pan, won kofo. Ndra jana suwar wonyana, ka bubuwar menye. Lala apamen yuko ndra jana kor. Sambu suwala wo bina suwa jem. Ka wonjo wako be ko so na jar kunjo lonko yebe irba gba ba bona bonso na makura aba bibir ti bola soksen na swar a vorso ka asisana mo monse ye chala so tavan kafunde bunti yel won fe bi fufu na su won fe Njabul ba gar buntire. Ka enkan ga bunsusiye. Ka nya gagase. Amma bur be chai, abatar bur be sere. Ta namula karba. Ya gar alubil anamun nima. Ala na tonde o mi bonfo. Na wode be pon njabul po. Fonko tuwa ma ye bile nyana, bole so a nyana chene wone ye. Ye ka eba ngman pebe na nuono. Aba tuno tumo jai. Ti sul man gba no vla ja, wa don de wo mi man in so jai. Na mwen, na mal moy wer no wo char fu ja ka nin dibun. Ti bole so koko ka ye. Aye sofo ba bermai. Po ase sofo yon. Ndre sofo ta bema ne tan konkon bir won ta ton yar kwatie. Ko von mi ti lo man pa won ta tuna funde ne tan le fun yar ko. Ka lona ton waja je tun da je an tutewa balata lundiya yol au ko korpote dawo lo yon ma pompo ba sana wonon fen ka bi banyan ba je biye mela na mun na lon kara wo kara na kora na kopo na wode bumbro chin te bur apupo ka bumbe bulliya te kwa ka lubi wobchor awulseju Babo bola on yarbai. Bolesa fone giyo dire ne ayerbe irbe ne londire. N da na e kpamba boɔ tɩ tɩlɛ n da yaa na beɛla boɔrɔ. N ne sõn yõmba lẽ wa ka ba na lɛba tɩ yɛrɛ. Tɩ bal nan bɔr. La bõn yɛla nalu yɛlgo la bẽmbe bɩ? Nebã bɩ yeta Jordan bɩẽ. Bojun yi sãn pʋɔ pɛla a wʋn de a naaloŋ koe. Yeta a ye bõma a ja na yeta a libie kʋ nɔn deme. Bɔɔrɔ bɔfɔ ala ne ba wɛrɛ. Tɩ bɩna a ye bose Naawuni yi bɩ la a kʋ wɛ. Bojun na nyu kʋ tõe n kẽmbe ka yaoome kʋ tõnd n bʋ yaay. Jia fo bose nan be la a fo tɩɛ be. Paul, fo yã fo me a dẽnã. Ai, wẽn baasa fo. Ai, konde yelle, yɩ waka. Dan, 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 dan. A soro. Wõ pie la a nii wã pa n naamẽ wʋsg fo. A tʋma bi-bɩɩg ẽna a yʋɔ wa a ber al n sʋg pʋgẽ yẽ faafo tɩ pẽn fo bi-bil balɛ. Yẽn pɛlsɛ tẽme. Yɩ bʋsg la bɩ t'a dũnna wʋna vẽn ka a kõn kõn tɩ kʋ yõ bũndi ka dɩ a pẽn fo bi-bil daare. Abraham bʋra la a sã n tõog wa n wa bĩn yʋʋm pie la a nii jaag kʋmã pɔ. A ba sã ka wã soog mia dẽnã bee. Wilson, ŋmɛn i wa nyɛ nyɛ vʋrem ba tar baafɛ. Wẽna ka fo bɔlmã sõm. Naam tɩ la y sõa sɩ pɔ. Fo bõona a kire, t'a a fole, t'a a kʋrɛ, t'a a sõnendrẽ yʋʋrɛ. Yõona fo saa ne fo ma. N bibile daar le n tu a n dee a yãna wa ta dĩne. A kẽn yel bõe fo na maa. Daa fo bũns yaa jaad yaa libie kʋ non deme. Fo yã na bʋs yaoog jaa nangem naalem pɔ tɩ paa n wa turoma. Sẽn ya yɛrba sɩ lena. Jɩ na n bõ yõoma na kʋ tõog kõ parfum bʋg pɔ yɩɛ. A le ne wʋ la tara a sõ kʋ tõog kõ nangem naalem pɔe. Yelmã na la ka yen dĩm tɩ yaa ne tõog n bõa paar. Ãn lɛ na pãa yã faafo. Bõn ala bɩ kpãnkõ ninsaalbã y kpãnkõ Naawẽnɛ. Yẽna jaal la Naawẽn naalẽ pãa n be. A Naawẽn naalẽ ba ẽ neb bɩ yɛra a wɛr-dʋɛ. N ra kʋ yaa ye ka lɛ wʋ be bɩ load n yẽ kae. Bojõ a Naawẽn naalẽ be na a yɩ pɔ. Võ ne tãna ka y bɔa y yã ninsaal bia ne nimbil bibil kõn tɩ y kʋ yũu wã. Nintã a saanema n kee caatal a saajo lame la a ninsaal bie ne wa e a waada. Tɩ cha o yã n daoor fo yaooja ka a dẽndbã jao bar a daa lõno. Saaju n teen wa baara tɩ a Naawẽn da y bie kʋ wa baar jaa. Dõn yɛbã ne nam ne bʋra ka ba yã a bõe yã tɩ ba tõog yãe. Ka ba wũ a bõe yẽ wʋm tɩ ba tõog wõe. Ŋmẽna sẽn ye. Ŋmẽna Naawẽn gã yɛ. Ŋmẽna la yẽ wiila. No a sor Naawẽn. Ne fo yã, ne fo sɩa wa ja, ne fo fõn wa ja, ne fo tɩɛr wa ja. Tɩ na fo no fo tɔ nintã fo mia. Tura lɛ na fo yẽ yãvr. Ãn la yaa n yaba. A so-jarbã yã bee. Tɩ a zɩzame. Dɔɔ la dɔn yi Jerusalem ti chin Jericho. Ka na yisi ti yu yaar wa bɔŋɔ tiŋgboo ko ti vɔ. Ka Naaŋmen dira kɔŋ wa tu a be. Ŋun nyɛ a daba naŋ gã ku gol bari ti chiini. A lɛ mina ka Naaŋmen tontona wa tala na wumbuul ka a daba naŋ gã ti vɩɛ wa ti chiini. Ti chɛ ka Samaria nira kɔŋ wa ta chin wo chin fu ʒie. Na wo nyɛ a daba naŋ gã ka nembaa kpao yɔɔ ja. Ko tɔɔ taa daba na wo pur kaani tĩĩ yõ a nateɛ po tɩ lu. Tɩ pãã ɓao wo dɔɔl a wo bõonju chiin jɩlã baa maŋ gaal sãamba. Wɛn wa cha ko ku a yi pire warbie a yi tɩ ƴɛko. Kaara baala maa wa lɛ wa n yab fo na n sã n ja ne n be be. A neba ata bãyã buo la maa vla ko a dab yã na n yʋsɩ na fa. Alani ka a namba. Me tɩ era a lɛnɛ. A yeta tɩ yaa bebel bara yẽ barka ba wa n sẽ. Bala sẽn Naawẽn naalẽ. Yɩ me jaala n yɛ. N da jaa baa dɩ a Naawẽn naalẽ ne tã a bebel kõ yẽ a Naawẽn naalẽ jaa. N da jaa na sao a bɩ ba yã saooma na. N da yã na saooma sõon a lõa na tõma. Bojo n da yã ne sɩɩr wʋm-mea na ẽn kpãe. Ai, bola ira, bolila. Yesu na yi Nazaret la tala. Yesu ya. Yelmia. Debriyo. Ka eneba. Bola fo bɔk n maal fo. N bɔl ka n yɛr go. Pãa n jɛrɛ. Fo sao fo la faafo. N yɛr naa. N pãa n yɛr naa. N yẽ nebɛ. Ne yɔɔ jaa yin turo a Yesu a sɔn lɔ wun chiini a Jerusalem teŋ pɔ. A nebɛ ƴɛr ɩ ka wu wilba nyɛvʋl sɔr tɩ chɛnɛ wilba a Naaŋmen ƴɛr par. A taba n zɔn ƴɛrɛ sira jaa. Soro, mo tɩ na fo faama. Soro faafo, la faafo wɛ. Dani a soro. Soro, wiisi a sɔr sõɔ. A neb t'a piila bʋʋr ba sɔ kʋ yaa ba soro. Jeriko lɛ daba kɔn be kʋ yʋʋr dɩ Sakiɔs na o e ne-ŋmaa tɩ me bʋɔrɔ kʋ yẽ Yesu. A jiya diere lɛ. A nin-yɔɔ juum o tɩ don tɩɛ. Sakiɔs suga fɔɔ ja. A fo yiri ne gãan dẽnɛ. Maa yiri. An ne kpɛ a yãna yiri. Maa Sakio ye bɔ a Yesu. Nyɛ yaa. N na de na n bõm ŋmaa kʋ noon deme. Ka maa wa faa n rɛ jaa bũme. N na yaba lɛ tɔ a naar. N ba sɔg ye ka a gi-yoog dieere na tũ a yɛb a fo sãmã n ẽnd kpẽo ja. Sã fo paam fo na fo yira tẽna Abraham baa la ta wɛl ka tã n tar daoorɔ n wa na ka wa faa bal jaar nan bɔr. Yi chɛli sichi na ni ti kpa a Jerusalem pɔ bela alba n sɛb a ninsaal bie yel na e ban iri wuna na ba ko nindɛbɛ ban dɔɔr wuna ti ƴɔn wu vẽ pɔɔ na ta waaro ti fɔ wu chin ti ku ti a bera ta daa wun ira. Yesu dɔn bõnka ninsaal yelbir juum ban koona tɩ de Jerusalem sɔr chiin. Nin-yaoog jaa pʋɔ pɛlã ne Yesu wa tɩ ƴɛrka lɔlɛ a bana. Puturba ba po abande. Nya ka ya ba so po abande kwa. Kwaswe ne pie la na atana. Imare la fie. Yesu na wa tara Jerusalem n wa nyɛ a tẽo n ŋman nimbi-kõɔ. Dẽna yã y paam bõona n gãm ɓaasɔ tɩ yaa bõo a par jaar. Bɩ bɩ kõona tãna ka a ye dõndõmɔ na lob gũon jil yɩ lomboba a ja ne kpãnkpãn-koɛɛn. A be la bãmb paam koe ja. Yẽ ne yɩ bibi. Bako bako se ja ko dɔɔl woto juɛ bo jum yaa dɔn kyɛl a so Naawuni faafeɛ. Jerusalem purfu die la lɛb daa difu die ka neba bar purfu tɩ daar bomo. Anu ayuɔb ayopɔi anii pie bir pie pie ne bɔi pie na ayi pie na ata pie na ana pie na anu pie na ayuɔb pie na ayopɔi pie na anii liger fo bir liger liger bɔi liger ayi liger ata liger ana liger anu liger ayuɔb liger ayopɔi. An gina in furfurciye ta jakayin dole ku nan ji sun lokuciye. Mu ci na tunce yi bara yi mara. Yi ce da korani fiye. Kita kpɛna a tẽe nembɛrɛbã ja ne a gãmbõoneba bo-jũ a ba yaoog yaa ƴɛrã Yesu lɛ a na. N wʋ naay ka neb yaoog yaa dõn bool naa. Ka naa ya nembɛlmbɛ na n yis n naa sẽda wã yão tɔ bãmba wãna wa yɛr tɩ ken a sẽn ĩmba. Yaa yẽ wʋ pʋtʋrb yɛra na bibir ja. K'a nebɛ nɔnɔ wo yɔɔ ya. Tɩ tɛɛ ka wo ẽn naa. Yɩ kyɛlɛ kãn kpãa yɩ. Ka a daba yãn la wa dõon nebɛ yaoo ja. Yɩ be na a pɔ. A mine lɛlɛ a Galilii nerɛ n sɛg na soor fo. Yesu yelbie ta kpeɛrã a gãn-sɛdbã ne a Farisi nebɛ naŋ de yẽ boorb yel-efo. Lɛ gba lɛ Juu nebɛ turo wu yaoo. Le meŋ lɛ larfo me i yaoo ja a dɔmɔ pɔ. A Naaŋmen die pɔ lɛ Yesu yẽ pɔkɔ nembaal kɔɔ ne ƴõ walbie ayi tɛɛ. A ba jimbon wɛ. Fo ko yaoo ja wɛ. Yi kyɛlɛ. A pɔkɔ nembaal yã lɛ ƴõ ka nerɛ ja. Boju nde ja ƴõ na n bõn wʋn taa tɩ kẽn tar yao. Tɩ kyɛ a w noog yã pɔ. Tɩ w ƴõ garba ja. Ƴɛr kɔse, bʋ-sɔr lɛ fo tara na ƴɛr a lɛ. Ãn kõ fo a kpɛ̃o. Yẽ ar kan sʋʋr ƴɛr kõ. Jɔn kũun sʋfo, yĩn Naaŋmen sẽn bee ninsaal sẽn. Bole sẽn ƴɛr. Sẽn ƴɛr ka Naaŋmen lɛ ayi, wʋn ƴɛr ka ŋmɩnɛ ka saa sao Jɔɔrẽ. Sẽn ƴɛr ka ninsaal lɛ, a nebã na lobsẽ ne kosbɛ. Ba sõon ka Jɔɔn ẽn dõn ƴɛrɛ. Saa bõo a yifu jɩɛ. Lala n kõ me ƴa koe a jila n kõ ne yɩ kãn tũna a yẽ. Dao kõ la dõn ko na wa sɛl tɩɩr. Tɩ de kõ nebã ka ba kaara. Tɩ na wo kẽn soa tɩ kor. A gom parfo vʋɔ ne wa ta. Kɔtõ a pʋkaara jie. Ka ba tɩ da wo sofo wa ko. Ka a pʋkaaba n jog n gbe tɩ diʋba kukul nin-jaa. Kõ la tũ ƴẽn. Ka a pʋkaaba la n baa n gbog yog ja tɩ daoor yog ja tɩ bar kukul nin-jaa. Kõ la tõa a ta soɔ. Ka a pʋkaaba n gbog yog ja tɩ diʋ bar. Bela ka a pʋʋs wa ƴɛr. Ŋmɩna n pãa ɩmõ n tõnd n mie bi-daba. A mine bãn jog n dãmb bẽe. Bã wa yẽ wʋm n tɩ wa ka ba ƴɛ kõ-taa. A pʋʋs wa bie la waara. Yẽ vẽn ka sẽn koog tɩ tara a puo. Soro si kyɛ ne kyɛlɛ. Ba tɩ gbong a dabao pɔ. Tɩ koo. Yẽ tɩ ka bola a pʋʋs wa ne wa ɩ a pʋ-kaarba. Wʋn wa kõnba ja tɩ le tɩ a pʋ na wa kõ nin-yor ka ba kaara. A safã yã wɩɩ ka bo. A kɔs la ja dẽm yɛbã na tɔrba. Bala wa lɛb a kɔs sõa. N da yã ja ne wa lo a kɔs ju na ŋmɛra. Ka a kɔs me wa lo n da ja ju. A wa sõa na ŋmɛra. Wo wule, sẽn bao na n ka fo yɛr n yem Sẽn bao na n ka fa a kaa nin-kpẽ yel bee tara f ma yɛra a yem miõ Naaŋmen bao pɔ. Yɛrse, sẽn boor ka sẽn bão, a sɛg n ka sẽn yɛb ju-yaoor kʋ Rom naam bee. Soro, kaaso, tɛbɛrɛ soa lɛ. Ir wa bɩ kankã yẽ. A n ju ne wʋ yuor la be be. Yɩ de bõna y Sɩɩza bon na y kõ Sɩɩza. Tɩ de Naaŋmen bon na y kõ Naaŋmen. A pa noon lõnfo na wa gbɔrɔ lɔban boɔlɔ pʋ-tal lõnfo. Ka Yesu dõon tõm Pita ne Jɔn tɩ ka ba tɩ caood a pʋ-tal dɩ. Ta nong ka se lɔn ta de a potal bunti tɩ ka n dɔya pãan ta. Bojuŋ yi nyɛ. Maa ne yen kula de a bunti a kan goe se a Naaŋmen naaloŋ pɔ. Biɛlfu la a sori Naaŋmen a paal wo jaa maala. Fõõ na maŋ e ka teɛ wɔŋgɔmɔ. Yi daa nyɛ nyu chicha kutaa. Bojuŋ yi bɔna ka n kula nyu a teɛ nyaŋ gɔmɔ ti tã a Naaŋmen naaloŋ daarɛ. Biɛlfu la a fõõ sori Naaŋmen. Wɛr wo jaa naa. Fõõ la maŋ baal bondiir. A n gana a nyɛ n korɔ ye. Yi e a la teɛrɛ n yele. A ŋgbeli nyɛla e a guri paala jin n kpaa korɔ ye. Tindal on na dama bina se paa pɔmpaa nyɛna. Yelmɛ cha ninsaal bie na kpina a Naaŋmen bɔfo pɔ tindal la sen cha an yi ka wo kpina wɛna. Dɔ ee. Lɛ ko tũɛ. A e gbɔn ja. Wilsi a memlɛ soro. A ye pɔ ninkpɛni be wo e a ye jaabile. Ka a ye nintie na e a ye gbaŋgbaa. An la e ninkpɛn. A lɔli jɛnti dire bee a gbaŋgbaa. Yemi a lɔna jɛn. Ti chɛ ben a ye pɔ nintan gbaŋgbaa. Tɩ y ben a n sã n wʋm wo-jaa pɔ. Yẽ la n saana kʋma fõn kãn tõnd. A lala n me n kõ ye fõo. Yẽ maan yũ tɩ na yɩ dɩ a n naaloŋ pɔ. Yẽ n ja na dakoog zu kaara Israɛl bʋro 12 bala. Kaala memlɛ ba bebe. Simɔn, Simɔn, kaar sõ. Sã n bɔra ka wo bɛɛre kaa. Ka wa baal bũmb-bie ɩ ne tã n kɔra ne yel bũmb-bie ɩ bũmb-pɛɛpɔ. Tɩ n pʋʋr kʋra ye ka a ye sõf t'a a faa loe. Tɩ yẽ wa ar ba a sẽn ka ye sõo a ye yɛɛrme. Soro, n guna ka dɔɔ ya bii kũum gbalɛ. Maa ne fõo na lɔn kpi. N yɛre kʋra fo Pita, nora ku kũn tɩ fõo kɩɩrmã gbɛa t'a ka faa bõomã zie jaa. N tõe yaa t'a wʋg bɩ na-fɔɔra bũn-kõn fɛr yẽm bee. Õ saafa bõne. Tɩ bũn-pãa n da jaa na tar wɔg ɓɔg yaa. Yãne ba tara sɔ-kpɛ̃yã wo da wo fuug tɩ da n sʋɔ. Tɩ yɩ kɛlɛ. A sɛba a naam n gãn pɔ ka bã n ir a ninsaal bee pɔ yel-be-ɩrã pɔ. Bõn jaa bã n sɛba n yeel wa n jaa kõ. Soro. Yẽ sʋʋra yi. A sɛɛna. Ka tee nembɛrɛ dɔn guo taa sɔ lɔ ba naŋ tu nyɔge a Yeesu. Ka a Sitan dɔn kpɛ Judas Ikarɔti a 12 n soɔlɛ. Ka lɔ ne a tee nembɛrɛ dɔn e ne bo n boɔr sɔ lɔ ba naŋ tu nyɔge Yeesu. Ka Yeesu yi a ba pɔ do Olivati tɔn ju ka o tɩ soɔr Naaŋmen. N soɔ Naaŋmen sõŋ gya na y taa kpɛ bɛɛ ka a pɔɛ. Warbie lejɛ ne pie tɛɛ lɛ a Judas da a Yesu. Yesu bɔn e ka o kofo sɔn tara na wun kpina ninsaal yelbebe juŋ a lɛ juŋ ko dɔn soɔr Naaŋmen. N sãã hal na toɔ e de a dɔɛ nyã yi a n sẽ a ba ɩ a maan bɔ fɩɛ bẽn ka a fo bɔ fɩ e. Bele ka malaka yi saaju wa ƴɔŋ kpɛŋ ko ara. Tɩ chɛ ka o pur yĩe nintaan jĩĩ na ŋmara loro tẽe. Ye kan kuro yi ir poro bibi jata ko ber ka poe. Judas. Kurfla fun kura ni sabiya iwo tiro. Soro, ti chɛ soobe. Yi wa chɛnti nyɔɣu. A paasa na. Nye yelka. Yi wani so ne da ko safi nan jire pam pibe. Mana yi la man be pufuti pote ya don te en yo fuja. Ta yi son pantana. Libe ko na lon lata. Yi nyowo. Yugu sun. Tɩ chɛ ka soja sɩ tar wo laara ka juu dem n naag lɛ. Nye na bie fu kɔn lɛ. Ya se bon na wa ye. Fon faasin bee ne kpɛɛ fo bɔre ka fo a faase bee. Adafo nyane a Yesu lɛ. Pɔɔ mango ba bɔn a daba nyane. Lɔni lɔma lɔn yɔrɔ. Hey, oh, nyɛ gbangba sɔn lɛ. Muna fo tiɛ ni buo lɛ ŋmɛ fo. Fo me ina aba en so me. Maa ba lɛ. Chirfu babibe ka dabnya ne Yesu balai. Ala soba ile gba ti Galilei le wumi. To chenbe. Ma banda lagba fun yere gbai. Ka Yesu lie wumie ka a Peter. Bele ka Peter tier ale sori nan don yarko. Sere ka nora kun dene fun chirman gbe ata e ka fa bon mai. Soro kain ba if a bofu laugh a can of sand to one phone my back was a samine about a sor. Fusu don diba taba son by for no for never don yer bin never yer me June for ben yel bi Jacoba. Bon yon aleng befo ya an ata kuleng befugo. Yeba yinya yeba titawo wa kunimbere kin A purfu nimbere lonta namba ne sur Yesu. Yar kose fon le amazabi ma yar koye te ko soma mamla sure ebre ko soma gbai anji tsanti china ne sabiene china na madirin lo. Fun la e namu bibi. Ni ya kamale. Hala ko akbeo kawo era erinya. Wulona. Timie wuna wonde yer. Sinta won chen pala tise. Lele, lele, ita yon chini. Chini. Kabataro chin ponte palet je lo nandon e room nem ne baja putu so lo te don ko nebe gartur dambambinaju. Boli boy aka abibi ba pipinya senyon dawanya na ko yo bele nebe a dabanya yore dire nebe na mun die da po bodo fula sen ko di doro embale nyel bonjane so kana son adabanya sinyana u ye bie o ye kabare ye juyar ko nan bere te ye kalole e mazana e anna kanaya fola e aju debe na fomba ye Galili tempa wupi titar watanka Galili po adabanya Galili le wuyi. A e lɛ sɩ de wa yõ Hɛrɔd nuu pɔ me wa kẽn n be Jerusalem wɛ yɩ tara w kɩ n kos Hɛrɔd. Fo yaa ka ãn la fo ɩya. Nẽn pa la fo pʋgã fo pʋ-tʋrbo. Nebã yaa ka fo tõnd ne kõ-neer tʋmɔ. Tɩ wã mini kʋma. Nenkpɛ̃ o ma bɛla nebã ba jaa tɩ bool o miõ a na. Naaya daba yã. Sẽn nenkpɛ̃ yɩ faobo. Yɩ tara woto kõ Pilate rõ le soaaka. A daba yã ba ɩ yel-jal sẽn kũ wɛ. A Jõ yɩ faoogo tɩ paam baoogo kiini. A sẽn dɩka fo ir nin-boe kose lõog fo yã pɔ. Ir Barabas kose tɩ n a dab yẽ ki. Lɛlɛ kose Barabase. Bõn yɩ fao. Fõna yɩ kell ko ka tɩ bɩ. Yesu lɛ. Wala sẽn yẽn taoor wa la. Yaa bõn-kã masã yeele bɩ. Wa tõog yel jaa. Yɩ yao fo ir. Tɩ kɛ ka ba kẽne tãna n yaoog ja e ka ba kpaooda bãmb na n jo. Tɩ kɛ ka a e ferfo e ka Pilate wo bar sor ka ba kʋ Yesu tɩ bar Barabas bãn n yao na n yeel ne ne kʋ-yel pɔ a bele kʋ ir Yesu tɩ d ka ba kpaooda bãmb na n ju. Kir! Hum! Abudul. Tɩ mo na yi saar yaa nɛ. Tɔwaka. Gbambi be. Hum! Wade tuo. Helpo! Jin! Barso! Ibaro! Isiri! Ibarso! Gillet! You want that? You want that? Yɛlɛ fi kɔni da a nyɛ nyu de nyu. Soro de nyu. Yɛsɛ mpawa. Yɛta kunkura ma ye. Yɛ kunkura yɛ mɛ ne a yɛ bibi ye. Ale a yɛ taabɔ a pɔn da ba. Ŋma ya da kun mana ye. Naamu sɔfo. Sɛnsɔn naamu kɔfɔ. Chen! Tuka! Wa chen! Tan! Hala! Ha chen! Chidi! Chen bo! Kofo chen! Chen chen! Chin! Som chin! Chen bo! Amir! Ndamben kuba. Babon bula ba male. Wo faa nebɛ vẽ kʋ me faa wo mia. Fa fo mi wo su ali fõ la a Mizaya. Wil tɩ yaa b ko nee tɩ mo yẽem. Ba kpana a Yesu a na-nyisi bal a yi salenso nin tã a Naaŋmen dɔn ɛr nan dɔn ɛr bin a yuom kɔba nan tal po. Nyamba ifu lɔbrɔ kasini bare. Hey, yi baro, yi ta ira tɔ wo chiɛrɛ, yi vɛn kasi ŋmɛ gbam. Ai, fujun mana fun benye, bofun in. Ka ba pãã sɛb don tɩ mar wujum ka a yãlɛ a Juu deme naã. Faa fo mia a ye fõ la y a Juu dem naã. Abi fõ la Mizaya. Faa fõ mie tɩ faasi. Tso Naaŋmen wa, fo n na sɩ dao ye yã tɔ bɔr ja tɩ wa sõm bõn-ja. Wa n yele fõ wa jãm fo naalem pʋɔ. Na fõ la fõn be na sa yʋ naalem pʋɔ a yẽn sɛ. Mõn tõnd tũu sõng tallɛ tɩ kɛ ka a gie li wo-ja tɩ tãn gbel ata bɔr pɔ. Ka a pʋlf die fo kpɛ̃ɛ lɔ pãag bad a yi a salen-sao. Nsa. N dẽna n fʋʋr yã. A nur pa. A sogyɛse neŋkpɛ̃ɛ̃ na wa nyɛ a lɛ na e o dan Naaŋmen yɔɔ yɛre ka. Dan fo ta Naaŋmen. Serɛ gya a dab nya e ni dende. Joseph naŋ yi Arimatea na e yelmeɛ̃-soɔ a Gyuu deme puorfu pɔ naŋ ba dɔɔŋ sɔ a lɛ ba na erɛ wane wa soɔre a kũũ yin Pontiɛ Palɛte sɛŋ ka o tɩ ũũ a montõɔ naŋ morɔ sõŋ pɔlɛ. Tɩ kãngiri kose sɩseere sɩ kẽene na tɩ ũu. Sɔr bembe ye lie kul a pɛl fo bibi tara naa. A kosiɛra daar bibio pipi ba wa na a yaa par ne turale ba n maal vla jaa. Ba tɩ tar nyɛ a yaa nɛ kɔsr naŋ yuo gã ka ba kpɛ tɩ nyɛ ka a kũũ ba be be. Bole so ka yi bɔr vʋɛ kũũ pɔ wa be ka wʋ ir yi tɩɛr a ƴɛr lɔb wʋn dõ ƴɛr kʋ yi Galili tẽen pɔ ban ir ninsaal bie ko a yelbe-ɩrbɛ ka ba kpa wo da bãmb na ju tɩ kɛ ber ata daar wʋn lɛ ir kũũ pɔ. Bebe. Srɛ. Oya, akumba bebe ya. Tɩ ka neba a yi wa yi malka sẽn kɩlɛ fɩ ka motõ na ba ƴɛ kose bole so ka yɩ bʋɔra vʋɩɛ kũũ pɔ wa be ka yemyã la. Yɩ sao a lɛ. Srɛ ja a lɛ. Sẽn yã ba na yɩta ka bõn-jaabã be a yaa pɔɛ sisoro ira. Peter ta kira siye. Yesu tɩ daa n yi a wa po-tuurbo ayi neem a ba lɛ pɔɔ wa ne kelfo a bal na kɛsɛ. Yel-mɩa wʋ sɩd ir sẽn wõ yõona ne wã dibir. Saa bõo e ka lɔlɔ wɛ põose a sɔr pɔe. Tɩ wʋn wãngba paa noɔ la sẽn pãa bõo. I Mose pɔ, u ko ta be ya. Oh. N ba wo bɛ a yi sɛn. Boso ka wuni. Boso ka ye baala a ye teɛr pɔ. Nyɛ, a n du ne a n gbɛɛ. Maa mɩa lɛ. Yɩ sɩɩr ka a yen bõoma na. Kpẽemba dõn tar kɔbɔ ne n gãn n tã n yẽ yã maẽ. A ɛ yã ne wʋ-cuila n dõn ya koe n be a yɩ sẽ. Nda ja bã n dõn sɛb a n yele a Moses a dõn ɛrba ne a ye gãm pɔ sẽn ka ɩ. A sɛb ala a yã. A faara sẽn ne dɩ dɔɛ tɩ kpɩ tɩ cha bera t'a daa kʋ ɩra kũum pɔ. A wa yuo pa lɛ. Pʋtɩ lɛ fo ne ye-bie dɩ bar fo n boɔl pãa ne ta a tẽndaa wo jaaju. A n pɩɩl Jerusalem pɔ. Yẽ la e a yẽmb n boɔlba. Tɩ maa me n koe na a n sã n pʋ fo. Yɩ tɩ tɛl a tẽen pɔ. Tɩ tã n yẽnd wa yẽ fõo na yi a saaju. Sor wo biɛli tɩ gu ye. A saaju ne a wɛr wo ja ben n duur pɔ. Yẽ pãa n kɔɛ a wɛr wo ja tɩ n bɔl kõ-brɔ ja. Tɩ soba naam n kõ yi a sãa ne a bie ne a vʋʋr sẽn yuur pɔ. Tɩ pãa n gulba ka ba tu a yã ja n ɛr koe. Tɩ yɩ bõe ye ka maan n yẽ ne bẽmbe bibi ja tɩ tãn a wɛr baar kõ daar. Amen. A yaa lɔpɔ ban n a soro Yesu gan pɔrɔ. O da bãmb na n ju kpafo ber ata daar o ir n kũum pɔ. O kẽn vʋrɔ, o boɔra e ka o jẽ a fo yãam pɔ. Yesu me ɛrã. Maa la e a kũum pɔ ir fo ne n ja vɔr. N ra jaana sɔgma, a sɔɔ-sɔɔ kpi gba tɩ wʋn yã n ja vɔr. Yesu na ir a kũum pɔ a põn yʋʋm tʋr ayi tɩ kɛn vʋr e kpɛng soɔ dẽnɛ a wɛr jaaju ne a bõnsi a jaa soro. Tẽn-kor-sõng ne bɛrɛ wana tɩ kpi tal. Nem-mine, gãm-bõonbɔ, yem-bɛrɛ deme, nem-bɩmɛ ne po-poorbo wa n tɩ ken. Tɩ kɛ Yesu kẽn ne e vʋr dẽnɛ. Woto dɔn ba wa a wɛr nya juɛ. Baabul wil ka wo dɔfo tɔ ba bebe Mary ne ba bɔn daba jaayɛ lɛ dɔw. Wo bera dɔn tɛ Naaŋmen bera lɛ wo dɔn be. A wo bera dɔn e kyɛkyɛ ka yelbier jaa ba be wo pɔɛ. Ko ne tʋm bɛrɛ lɛ wo dɔn tõ nerɛ jaa ne ba dɔn tʋ̃ɛ. Wo yɛr dɔn be wo yo, wo wil nufo, vɛnɛ yel bebe bara, tɩ maan lɛɛb nerɛ ja ne sɔɔgo i ka lɔlɛ i faara ne soro bera. Jee ja wo yɛr ne ta, tɩ tɔfo ne be paala maan ben a jie. Wo da bãmb na n ju kũun tɔ ba be bee, yʋʋm tʋr ayi ne a yã. Naaŋmen naŋ tõ a wo bie Yesu Kristo. E ka o wa leɛb nensaal yelbieri barfo pele. O kpen kofo, o kũũ ba bebe, a o kũũ pɔ ber ata daar lɛ ko nee yelkpɛ̃ɛ̃ dɔ̃ e a wɛrju. A Yesu yina kũũ pɔ. Lɛ jũu wo dɔɔfo, wo bera, wo kũũ ne wo irfu wo jaa wil ka Yesu sɩrẽ e nerɛ na e Naaŋmen bidaba, a wɛr jaa faara. A Yesu nyɛna ne wo ju chɛne e vʋr dẽnɛ. Wo boɔrã ka wo wa a fo yãag pɔ, na wo wa vẽ a fo yelbebe kofo, tɩ kofo kpɛ̃o. Yi kyɛl a wo yele. Yi wa n sẽn yẽn bal n tuo ka a gar ye. N kõ yẽn pɛn-fo maala a soar yel-mia ne n ja vʋr n da ja ko tõog wa a sã n sẽe see ko-tu maan jee. Baabul yɛl ka nerɛ ja tõnd faa na sɩ yi Naaŋmen vɩla pɔ. Bũmb lɛ yɛr n go yelbebe sã n yɛr n kũu tɩ Naaŋmen kofo lɛ nyɛvʋr ne ba tara barfo jaaɛ. Yesu kpen yɛb a fo yelbebe sama jaa pãpãã o poɔ pɛlã k'o wa jẽ a fo yãag pɔ. N are na a pãn pa tɩ kpooro. N ra ja ne wa n kɔkɔr na wo yu a pãn n kpɛnã. Ka fõõ na yẽ a Naaŋmen nonfo kõ de fo yelbier barfo tɩ kõ fo yã-vʋr yã ne n ko tar baarfo yɛ, see ka fo sao e ka lɔlɛ a fo soro ne a fo fafaara tu a sao fo pɔ. Ala e nintãag a fo pʋ-tɩɛ lɛɛm e ka Yesu wa kpɛ a fo yãag pɔ pʋʋra pʋrf yẽna tʋma. N soro Yesu, n boɔr fo naa, n pʋʋr fo naa ne fo n kpɩ a dabãmb na n ju a n yelbebe jũu. N yʋʋ na a n yãag pãn tɩ sao fo ka n soro ne n fafaara. N den n me kofo lɛɛb mandrɛ lɔ fõn bʋʋr kãn e. Amen. Ala i pʋr fo yãna wa sɩ a fo yãag, yɛra yel-bie a yãna jee ja fõn be, yɛrɛ turoma a lɛ n yɛrɛ bõ n tɩ yi. Soro Yesu n boɔr fo naa, n pʋʋr fõn yaoog fõn kpɩ n yelbebe jũu. N pãa yʋʋ a n yãag kofo, tɩ sao fo ka fo e n soro ne fafaara. N den n me kofo, lɛɛb ma ne-bʋrɔ lɔ fõn bʋɔrɔ kãa e. Amen. Fõn wa pʋʋr a sao fo pʋr fo yãna wa baar tɩ pãa n boɔla Yesu k'o wa kpɛ a fo yãag pɔ, o kpɛn wa, o yɛr e ka fõn wa boɔlo sɩrɛ ja o n kpɛn wa, o dena a fo yelbebe barfo. Fo pãa e na Naaŋmen bie, fo pãa tara na nyɛvʋr yã ne n kõ baarɛ. Fõn wa boɔrɔ e ka fo bõo a nyɛvʋr ne a kpɛ̃o lɔ a Yesu na n kõ fo, yɛr k'o bibir ja Naaŋmen soar fo pɔ, tɩ bõo a wo so-bie baabʋl kar fo pɔ, tɩ laoonɔ ne bala ne no tɩ turo a wo ne bĩnsi. N kõ bare jaa bɩ ja yẽ barɛ, yẽ n bẽr yɩ sẽn bɩ b jaa tɩ tãn a wɛr baar fo daar.